Cik, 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 cik.
Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Parhalado HKBP Kebayoran Baru mandok selamat hari Minggu madi hamu saluhutna ruas namandohoti parmingguan di Garijaon manang ruas na di bagas nabe marhite live streaming. Tema di parmingguan di Manogoton dung tahun baru ima hamoraon ni asini rohani debata. Adorak tapuka parmingguat tadi Manogoton termobima hujahon hami protokol kesehatan ibadah di gereja tak. Protokol kesehatan ibadah. Jemaat harus dalam keadaan sehat, menyiapkan masker dari rumah, sudah mendaftar. Masuk dalam antrian untuk cek nama di bagian pendaftaran, cuci tangan, ukur suhu badan, dan mengisi bangku kosong yang terdepan, duduk pada bagian yang tidak bertanda silang. 3. Selama ibadah tetap memakai masker, tidak boleh dilepas. 4. Tidak berpindah duduk, menjaga ketertiban, dan tidak melakukan komunikasi atau menggunakan handphone. 5. Selesai ibadah agar tetap duduk di tempat hingga dipersilahkan keluar sesuai urutan oleh pelayan haret tahun dan agar langsung meninggalkan area gereja atau langsung pulang. 6. Setiap peserta ibadah agar mentaati semua prosedur protokol kesehatan yang sudah ditetapkan. 7. Jemaat yang akan ke toilet agar keluar mengikuti jalur yang sudah ditetapkan dan antri di luar toilet apabila sedang terisi. Apabila akan masuk kembali ke gedung gereja untuk melanjutkan ibadah, tetap mengikuti jalur yang sudah ditentukan dengan tetap menjaga ketertiban atau keheningan ibadah. Songonima protokol kesehatan ibadah gereja ta. Atong taparade marhata martangyang mahita di bagasan rohata na B. Amin. Tapuji matuhata marhite buku Ede nomor 2 ayat sada dohot tolu.
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Saya mengaranapi do mataku dopak akka dolok, siat dia do ulaning ro pangurupion tuau, sian Jehovah si topalangit dohot tanoon sabing ro pangurupion yang go tuau. Dang tagamon luasonna tarsalulat di patmu, dang tagamon nok matas si jagaho. Sejagaon ni Jehovah doho sian nasa parmaran, sejagaon na do todim, sejagaon ni Jehovah doho ruar dohot laho, bongot olat nion ro di saliling nileleng na. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, sian asini roham do ubahen sahat hamitu tahun naim baruon, hodo na mangaramoti hami di bagasan tahun nasalpui, seasi maroham, saya unang tulak hami nuaing, saya dongani mahami di bagasan tahun naim baruon, pasu-pasu hami rodiak ka ulona denggan, nahu ulah hami marhite guarmu. Alain nagumodang pasu-pasu mahatam na badiai itu rohanami, asa gaben nai baru rohanami, asa tarpamasuk hohami tu banua gijang dihasusudani bohal nami. Amin. Hudul maham. Mare demaita sia buku ede nomor 60 ayat sada. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima patik parjolo sahat ro di patik pasapuluhon. Patik parjolo, audo Jehovah debatam, nina debatata, dang jadi marakup au bainonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotung gabe si sobaon manang si holuan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon gorni debata, yang goso ture dalanna, ai hona uhum dona sogot akana marsineang di gorna. Patik papaton, ingot hamu ma paradiahon ari minggui, dina onom ari ma ulahamu nasa si ulanmu, ale anggo ari papituhoni ari paradiani Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinar sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isini hutani halak, na mangebati hutam. Adi nina onom ari do di onom ari do di topa debata langit do tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari pituhoni dibaheni do ugbahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianai jala di parbadiai. Batik palimahon, ikot pasangopomu dona terasmu,
asa martua ho jala leleng mangolu di tano na di lehon ni Jahoba di Batam di ho. Patik paonopon unang mamunu, patik papituhon unang ho mangalakup, patik pawaluhon unak ko manako, patik pasiahon unang ho olo makatidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Beha padok ni debata taringot tu patik nasapului odo audo Jahoba di Batam nina debatak pargogo naso hatudusan jala parimas siluluhon dosani ama-ama dohot pinoparna ro di sudut patoluhon ro di sudut paupaton pinoparni akana sogo roha di au alai asido rohaku di akana maribu-ribu akana marholong ni roha di au naso mangalasei patiki manang pamilito olat nima sahatna atong rap mangidogogo mahita tutuhata debata ale Tuhan debata saya pargogoi mangulahon na hobat tu patikmi amin. Marede mahita sian bukuede nomor 424 ayat 4 dohot 5. Rim mahita jonjong. Sai tiup tangan pangido maon ramoti padumo ausi Tatopoti madosata tujolo ni debata matang yang mahita ale amanami jala debata nami na di banua gijang para siroha na sumurung midahami huparhatu tu jala hu topoti hami dodosa dohot pangalason nami na godangi di jolom tatap hami marhite-hite asini roham jala sesa madosa nami saluhutna alani pakokop ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami amin.
tangihon hamu ma baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata mucap pe akka dolok jalahu umuttal pe akka robean alai anggo parasi ni rohaku naso tupa mucat sian siakko jala padan ni hadameokku naso tupa humordit ninna jahoba sia-siasi ho hasangapon ma di debatana di gijang amin kudul mahamu marede mahita sia buku ed nomor 210 ayat 4. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tarsurat di Jeremia 31 ayat pitu sahat 114. Aisongono do hatani Jahoba marhitsa ni roha mahamu marsurak-surak mida si Jakob jala marolo-polop mahamu mida ihutani akka bangso parbegu pangiar hamu ma suaramuna mamuji-muji jala dok hamu ma sai palua ma ale Jahoba bangsom pasi-pasi ni Israel Ikonau manugihon nasida siantano natukan utara jalaau papunguhon nasida sian akka ujung ni tanoon rap dohot akka nama pitung dohot napangpang nagabe-gabean dohot pangitubu di tonga-tonga nasida tungluhutan nabolon do nasida akka namulaki tuson rodo nasida tutu huhut tumatangis dohot marhuraja au manogihon nasida tu akka batang aek di dalan na hornop dang tagamon tarsuladit nasida disi ai hodo gabe ama di Israel jala Efraim gabe anak buha bajukku tangihon mahatani Jahoba hamu ale akka bangso parbeju jala baritahon hamu mai di pulo-pulo akan adao jala hatahon hamu ibana napaserakon Israel najolu laos ibana papunguhon muse jala ramotanna songon parmahan di punguanna ainunga ditobus Jahoba Jakopi jala nunga di palua ibana sian tangan nina gumogo sian ibana rodo nasida sogot huhut marolop-olop di pucu ni Sion jala maronggoman nasida mandapoton denggan basani Jahoba eme dohot anggur, dohot minyak, dohot anak ni biru-biru, dohot lobu, jadi tondi nasida ikon songon porlak natakas di air, jala dangbe mandate nasida. Jadi marlas ni roha madisi namar baju, marhaliang-haliang, dohot doli-doli, rodiakana tua-tua, jadi muba ma arsak nasida gabe las ni roha bainokuk, jala apulokku nasida, uhut palacon dung salpu gondok na nasian nasai laon dungi marlobi-lobi matodi ni akka malim di tabo-tabo jala bosuron bangsoku marsaulihon denggan basakku ninna Jahoba ido sahatna martua do natumangihon hatani debata jala nau peopsa amin marede mahita sia buku ed nomor 417 ayat 1 dohot 2
Jong Mahamu. Sairamoti marohaku asaboy kohanmua sai mabar mapasu-pasu nang marhite siana ingananmu rohanami tondimi manggohi pakedohot nolunami gabe ula-ulami. Taha tidak koma haporseotai songon na hina tindak kon nidongat ta sahaporseon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo nasoha tudusan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana ditubuhon ni si Maria naga begabiat siat di perbadia adora soha bebuan ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman ni silatus nama tetap ajal do ibana di silang na tuat di tubuhon toru di tanong na mulak mangulun dari pertuluhon nama naik tu surgo lahudul di yamun siapata Jehovah amanai pargogo naso tadusani disimai bana pai mamula sogot tu tanohon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria na badia huria ataupun halak Kristen akan na badia dohot akan saya na berdok dohot doyatai na mandok mulak mangulu sogot daging halak na mate dohot dianguluan na sora sudah amin hudul mahamu tabege matik ting detik tadi minggu saderion. Tikting di Huriata Minggu 3 Januari 2020 sada. Naparjolo tema Minggu. Sadarion ima Minggu dung tahun baru. Dohok tema hamauraon nia sini rohani debata. Na paduahon dana na sorang. Na di hari Senin tanggal 28 Desember 2020 di pasu-pasuhon debata sahalak dana bawa tu keluarga Adolf Parningotan Lumban Tobing Inang Debi Selina Boru Panjaitan alamat Jalan Sinabung 2 nomor 10 Tolu Jakarta Selatan sektor Godung. Saya di pasu-pasu tu hatta dak danaki rap dohok natorasna. Napatuluhon ruas namonding. Nah di hari Selasa 20 Desember 2020 nasalpu nunga marujung ngulu inata Nyonya Maria Gresiani Siahaan Borusi Marakir umur 72 tahun 10 bulan sian sektor Godung alamat Jalan Muara nomor 7 Tanjung Barat Jakarta Selatan nunga tu udean na di hari Rabu 30 Desember 2020 di TPU Kampung Kandang. Tatangyak konma satu ibu tarapul rohani keluarga na ditinggal honna. Paupaton bona tahun huria. Hari Minggu tanggal 10 Januari 2020 sada tapatu pado permingguan bona tahun huria HKBP Kebayoran Baru. Permingguan di Patupa ima bahasa Indonesia pukul 8 dohok bahasa Indonesia pukul 10 laos disi do di Patupa launching orientasi pelayanan HKBP 2020 sada tahun pemberdayaan nah nienet sian Johannes 15 ayat 16. Napalimahon selama ulang tahun Hari Hatu Tubuh. Parhalado dohok ruas ni huriata pasahaton
Selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Hari Parbagason. Tu sude ruas ni huria na tubuh manang marbagas di tanggal 3 Januari sahatu tanggal 9 Januari 2021. Saya tu hatama nama masuk-masuk. Molotung ngadong ruas ni huriata na so tarsurak dope warna di tik-ting na ulang tahunon di Pabuama tu ganup situa di sektor na manang tu sekretariat. Na paunopon si Palasroha. Pinasahat ma jauh-jauh tu saluhut parmusik gereja akan manguluhon hende sude gurukur doho akan paradehon siaran doho multimedia nungarade huria pasahaton si Palasroha tanda hamau liateon tu saluhut na doho di pakkobasion ulaun permingguan nungarade parhalado doho dewan marturia pasahaton hamau liateon ni Roma hamu tu gereja ganuk hari Sabtu jam 10 manang di hari Minggu dung sidung sian permingguan. Namar tugas tu si ima situa Firman Hutapea, situa Mervin Panggabean, situa Binsar Situmorang, doho inang Frilma Tobing Borusi Tohang. Napar pudi aka tikting na sojihahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songonima sahat ni tikting di huriatta di bagasan minggu sadarion, taingot bema manangyak koni tujulo ni debata. Tabegema kor sektor godung marhite virtual. Puji Jehovah yang sangat mulia, kamu sudah berdoa naring Gasaria, berubah marulung sudah, kamu sudah manusia. Yesus menghapusku orang beriari jangan mulia. Yesus menghapusku orang iman dihona. Yesus menghapusku orang beriari jangan mulia. Yesus menghapusku orang iman
Mari demahita sian buku ND nomor 137 ayat 1 dohot 2 las papunguhon pelian mahita. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita salukna. Oras. Maka damang dainang di akadamang dainang ruas ni Huriata nama dohoti live streaming di Apalatikion di minggu pertama di tahun naib baru 2020 sada di enekdo sian buku Paulus tuhuria Efesus bidusada mamuka sian ayat tulu sahatu ayat 14 ujahama di tonga-tongata tapai tiuk masongonom mahatani debata ragam ni pasu-pasu namarhiti sian Kristus pinuji madebata amani Tuhata Yesus Kristus naung upasu-pasuho tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus ay dipilih dohita di bagasan ibana adorang soojak dopeta noon asa badia hita jala sohasurahan di adupan nai di bagasan holong ni roha dituduhian dohita bahen anakna marhite hite Yesus Kristus asatu ibana mangyuton halomuan ni rohana asa tarpuji asi ni rohana na marmuliai na niasihonna tuhita di bagasan nahina holongan nai di bagasan ibana dapok kita haluoni binahin ni mudarnai imahasisa ni aka pangalasion mangyuton asi ni rohana natarlubii naung buas niosion nai tuhita mardongan hapistaran dohon habisuho gudang ay di pabotohon ibana do tuhita tahi ni rohana nabunihian mangyuton
halolomo na naong pinahot nai di bagasan dirina. Laho pausatosa dihagugo nitikina madok pasadahon di bagasan Kristusi sasudina na di bawah gijang doho na di atas tanoon. Ay di bagasan ibana do dapotan partalian hita akan naong tinuduna hian marguru tutahi nina patuluson sasude mangyuton paddo ni rohana. Asa terpuji hasangapon na marhiti hiti hita akan naong makirim hian di Kristusi. Di bagasan ibana doot hamu ubege hata hasitongani ima barita nauli nataringot tu halua muna jala di bagasan ibana gabi porsea hamu laos di hasahapo do tu hamu tot di porbadia na pinar baga-baga nai ibana do patujulo ni arta siteanota bahen haluaon nina hinokop nai asa tarpuji hasangapon nai ido yang gosahatna. Damu akadamang dainang di awal tahun di tanggal sada pas kebetulan manoto nau diulang kembali adong dosada judul film Who Am I na alai film Jackie Chan jala saya diulang-ulang dotoruson untuk menghibur para penonton yang di rumah. Sian ilustrasi ni filmi, sian perjalanan filmi. Who am I na? Siapa aku? Ipatadaho do disi seolah-olah Jackie Chan tidak tahu siapa dia. Seolah-olah dia tidak tahu, bahkan juga dia bertanya kepada orang, isi doau, who am I? Siapa aku? Singkat cerita, film ini menandakan bahwa patuduhon bahwa dirinya itu, bahwa dia itu, bahwa kekuatan dia itu, bahwa kebutuhan dia itu, bahwa semuanya itu sudah naik. Nah adong di kisah film ini menandakan bahwa dia disuruh orang. Alani ima dihamo kadamang dainang molosahat mahita dia palatikion di bonani taonon toluari do peta delani marhite-hite surat ni Efesus marhite-hite ragam ni pasu-pasu na pinasahat ni debata di tonga-tonga ni paranguluta ido ibana do pinuji ma debata aman itu hatta Yesus Kristus. Who am I? Ise do hita. Siapa kita? Jala di do dison na upasu-pasu tuhi teragam ni pasu-pasu partodion sien banua gijang. Na pasahaton pasu-pasui na mangalehon pasu-pasui ima nasian banua gijang. Tentu siapa kita? Ise hita idok muse ay dipilih dohita di bagasan ibana adorang ojak na adorang seojak do petanoon sebelum dunia ini ada naung dipilih debata dohita atong asini rohani debata do namian di tonga-tongan di paranguluta asini rohani debata do na toktong di bagasan parngulota jala didok do musi ditudu hiad do hita bahen anakna marhite hite
Kristus Yesus. Tentu molo mangyuton hatani debata sadarion kita itu siapa? Ise do kita. Who am I? Siapa kita di tengah-tengah kehidupan kita? Molo dido Paulus do dido ibana asa terpuji asini rohana namar muliai, asa terpuji di tonga-tonga ni parangulona nani asihonna dohita di bagasan nahina holongan nai. Totu sudenai asini rohani debata di tonga-tonga ni parangulota ido na pinasaha ni debata di nguluta. Atau ngamanginang riko do di jolma mamora di Portibion rikot alai adong nau riko di tonga-tonga ni parangulota ima hamoraon partodion riko do di tonga-tonga ni parangulo ni jolma hamoraon pardagingon rikot alai salunai korumikko do ima pasu-pasu partodio na pinasaha ni debata dibona ni taonon alai nabui dohita mamora di pardagingon alai marpugus dohita di pasu-pasu partodion ale olo do sabalik na marpugus dohita di partodion mamora dohita di pardagingon mamora dohita di pardagingon marpugus dohita di partodion alani di pasaha debatado di minggu parjolo di bona ni taonon ragam ni pasu-pasu marhite-hite sia Kristus ragam ni aka pasu-pasui nasian banua gijang dui ragam ni aka pasu-pasui na pinasaha ni debata dui di tonga-tonga ni parangulu ni jolmai sikok mahamorau ni molo mamora hita di partodion mamora hita di pardagingon sikok mahamoroni molo dapota do pasu-pasu partodion dohot pasu-pasu pardagingon ni alani ima di tonga-tonga ta ragam na pinasahat ni debata di tonga-tonga ni parangulota siapa kita di tengah-tengah diri kita. Aku tertarik dua menginang ima sada hatani debata di kitab Evangelium ima taringot tu eme dohok simarememe eme dohok simarememe padi dengan ilalang beda-beda tipis doi partodion dohok pardagingon eme dohok simarememeon rap di pasu-pasu debata rap berkembang do nasida alai adong do halak nama dok na lewat ibereng mapor laki ia buti hamu simarememei asa unang gabi siga eme alai Roma nasa na puna por laki idok madaung lo marap tubuh nasida alai dung di ujungna anon dung di ujungna tiki panen maka dipisahkan antara padi dan ilalang emedo simarememe jala eme dengan do disipan alai molo simarememe ibolok kodoi nuaeng rap berkembang do larap dirului jolma do ima hamorau ni partodion do hamorau pardagingon semua bisa dilakukan dengan cara instan semua bisa dilakukan dengan cara yang cepat
Hamoran partodion do hamoran pardagingon. Alai di tonga-tonga ni paranguluta ikotakas do hita. Sia dia do hita. Majalo ragam ni pasu-pasui di tonga-tonga ni paranguluta. Sia dia do hita borhat. Jala sia dia do hita majalo. Jala sia dia do hita marningot hita dengan bahasa ni debata di tonga-tonga ni paranguluta. Kita telah dipilih dituduhiat do hita adorang seojak dope tanoon. Kita telah dipilih dan kita telah disucikan di tengah-tengah kehidupan kita. Alani asini rohani debata dui di tonga-tonga ni paranguluta. Ido na pinasahan ni ibana di tonga-tonga ni dirita. Jadi mau lo adong atasan, mau lo adong pimpinan, napasahaton akalas ni roha tu bawahanna, itu bukan keadaan terpaksa. Dan keadaan terpaksa. Alai nabi nereng ni mana do kinerja ni bawahan non, ala nabi nereng ni mana do las ni rohan ni bawahan non mangulahon aka ulonna na ni ojar ni rohana dui na ni ojar ni pimpinan ni dui mangalehon sesuatu tu bawahanna songoni do nang debata na ni ojar ni rohana do di pasahat Kristusi di tonga-tonga ni parangulo ni jolmai asi ni rohani debata do namian di tonga-tonga ni paranguluon asini rohani debatado namian di tonga-tonga ni ngulu ni jolmai diberikan panjar yaitu Kristus Yesus untuk manusia itu. Alani madihamo kadamang dainang dijamita di tanggal sadai isungguli do taringot tu pasu-pasu. Ido na pinasahat ni malim dami na sumurung na sian salu na roha ima na mangramoti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai di pasu-pasu Tuhan debata mahamu ido na pinasahat ni malimi romuse hata ni debata sadarion tong taringot tu pasu-pasu na pinasahat ni debata di tonga-tonga ni paranguluta ragam ni pasu-pasui iko marhite-hite sian Kristus pasu-pasu na pinasahan ni debata di tonga-tonga ni paranguluta tada naung las rohata bongon hita di tahun 2020 sadaon di bagasan las roha atong who am I, siapakah kita, siapakah aku. Siapa aku di tengah-tengah kehidupanku? Siapa aku di tengah-tengah diriku? Dan siapa aku di tengah-tengah keluargaku? Aku adalah yang dipilih oleh Tuhan. Naung dituduhiad duhita adorang soojak dope di tanoon. Jala dipilit ditodo hita bahen anak na marhiti-hiti Kristus Yesus. Ido no muli di tonga-tonga ni paranguluta di bona tahun 2020 sadaon. Itulah yang berharga yang diberikan Tuhan di awal tahun ini. Ditodo jala dipilit hita. Ditodo jala dipilit hita gabi pasu-pasu hita tuhumal yang ta alani unang busisau behita mangulahon ulau tadi tahun 2020 sadaon ale manotong maha porsyota manotong mahita mangulahon na hobar tulomo ni rohani debata kita adalah milik Tuhan, kita adalah empunya Tuhan dan kita diciptakan oleh Tuhan. Dipilih debata do pehita
dipakai debata do pehita jala manotong mahita mangulahon na hobar tulomo ni rohani debata. Amin martang yang maita. Mau lihat mali Tuhan di pasak rohanami tu adopamu as rohanami di bonani taonon ragam pasu-pasu na pinasahak mu tuhami saluhut nai sian banua gijang saluhut nai imas yako atong ang busisau behami ali Tuhan mangulahon ulaw nami terlumubi di bona ni taonon asa homa ali Tuhan na mangalehon haguguon haipason di tonga-tonga ning ulo nami atong ali Tuhan debata amanami pasu-pasu mo mahami pargugo mo mahami asa homa ali Tuhan na mangalehon haipason pargugo mahami di tonga-tonga ning ulo nami paso-paso mo mali Tuhan karuas ni huriam na madohoti perminggu nami di jabu nasida doktor ramotamu manasida pargogamu manasida asa di bagasan haipason nasida pargogo manasida mangulahon ulon nasida ya ali Tuhan debata amanami utangnya ko kami doa li Tuhan ruas ni huriam na marulang tahun di minggu-mingguon pasu-pasumu parguguamu asa di bagasan lasini roha nasida mangulahon na hobar tulomom atau ngali Tuhan debata amanami di umur na baru na pinasahakmu asa homa li Tuhan na madongani nasida na marmudu-mudu nasida di tonga-tonga ning ulo nasida ali Tuhan debata amanami utangnya ko kami doa li Tuhan ruas ni huriam na marsahid doktor ramotamu parguguamu asa di bagasan lasni roha nasida marpakiri mana mangulu nasida di ngulu nasida manotong ma aporsion nasida dan gabililu nasida nang pemasa si taon di tonga-tonga ni ngulu nasida atau ngali Tuhan debata manami ni gonggoma ni asini roham masaluna ruas ni huriam pinuji pinasanga maho marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Tapuji matuhata maride mahita laos tapapungu mapeleta. Yesus Tuhaki Tondi nama ngadaria Tarman marlas niroha Sonang itiki
Yesus Hakim. Tapasa mapelia tatua dopani debata martangiang mahita ali debata amanami na debono gijang hodo haroruan isaluhut si lehon na dinggando nasa ulibasa na maliutus upasa tami masian na lohon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon patibulhon harajo mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam utadahami godang ni silehon-lehon mituhami asalam girgir hami madok mulyate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alea manami ne debano gijang sai pinarbadia magwarmu sai rumah harajomu sai sau malomo ne roham di bono tongon songona di bono gijang leon matuhami sedarion hanguluan siapari si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami tugiun tu pangujunan palua mahami sian pangago mahamu di bagasa dami jalo hamu ma pasu-pasu sia tuhata debata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasar homa damina tu todim amin. Bapak dan Ibu, saudara-saudari yang terkasih dalam Kristus Yesus, Bapak dan Ibu serta saudara-saudari yang mengikuti ibadah live streaming di minggu pertama di tahun yang baru 2021, kami segenap perhalado majelis gereja kita dan yang bertugas pada hari ini, kami menyampaikan selamat hari Minggu buat kita semua. Horas Madita, selamat tahun baru. Puji Jehovah yang sangat mulia, kamu sudah berdoa hingga saria, berubah marulung sudah, kamu sudah manusia. Nama
Yesus hapusaku, orang badiai, jalan aman mulia. Yesus hapusaku, orang imangon dihona. Yesus hapusaku, orang badiai, jalan aman mulia. Yesus hapusaku, orang imangon dihona. Bilingkungan dihamumi, seorang mamulang isi, aluran motu haki, odong pason liaku, saling dileleng hari. Yesus hapusaku, orang badiai, jangan mulia. Yesus hapusaku, orang imangon dihona. Liyo ture, bainon kita sude. Santa Eleon majalata puji masalah magile batata. Amen. Amen. Puji Jehovah Nasa